Old Testament, lesson number 58, The Wisdom of Solomon. Tnimyum dam kulam lenji, Jesu Kristus anyum lingam boy alim tabin. Oraran dok kunilingan aku dub janaban seete. Bindo ruangan ayaman atara ayaman seko jadakuti. Ambin kun ruangan anyang binasan aisum tepo. Etden yirai bado amdang ba. Sora sarang batin. Anoskai adelin anoskai baran. Kitung bir nyerang nasengan. Tani jendam kulam nyanji. Kan anoskai bara lenjam dek na mang. Jiskus na nyimle boy lem teben. Dete nai. Ayer tena palile. Itin tanya le namdang lebe. Elen kuna teganlu lang le. Dan namdin alengan. Kan kitung ber nyanang nasingan seringan anoskai na delen. Solomon agnalam ber. Amdang munasan len yet tebe. Enlen angatorita kembal Bible le kenol tebe. Kulay le galam tebe. Dorita kembal Bible lengan. Ganalaman, banudin, tolong gamang tung kitungan sering yirtai. Do enlen yang gitu be kun lengan. Do ganalam mariji aganalam mandarangan date. Absui gok mariji asninta mandarangan date. Do angin tam raji anosoja nyandram taji. Aman reng na lenganji kan anosojan anyanan rembate banangsan date ji. Ita senggam lenden, tolong gamang tung kitungan abanantong na, ganalaman asusu na gamle, ilan reta kembal Bible yang tabe. Nami, enlan, ateng yang marijida koji. Do nami dinalengan ateng yang janing linyang tabe. Karena berikna, Daudon awanan jadong. Kani Raja Daudon, anin kani bangsanya dengan tilani gam taji. Do anin japsalkan kudu benan anin idoleten, nyang-nyangeten. Adi gameten, pasik nyanji, mang banyak jerai ba, nyan tolong gamang tung kitungan, abanan tungat tele, olap sele, doang benyanangan tikta gamle, ani gamete. Itulah senggamlen den, kan kudu baran, dena mariji abara. Do, rojol marin jap sele, tolong gamang tung kitungan, anap kulkulber. Do danggalan jap sele, ganalaman. Do angin tam raji, tika ma banangsa, anje giktaji, kunip sel sereng sengan. Kan ambari aganalam. Manarangan dete, angat roita kembal Biblean le kenol tabe. Da banudi marinji, banudi mbate amnyana dam tinji. Da bomar dadong abkul kul tiji, bina nap kalkaleji. Barjanang. Kan yanang lengan lagi tabe. Kulengan arab sui beren nambari dako, arab jong beren nambari dako. Da kunate mandran agan luten, da amo inta nambari dako. Barjanang, adnosan agalam tenambari anap dosa berinjanan dako. Do tolong gamang tung kitungan along ap gugu benasan, anap gugu berinjanan kanilengan dako. Kan kudu mangate, mangleng len dakote, kitungan abanantong mangleng len dung tenai, do kitungan adong len galam tabe. Angate kitungan adong len galam tabe, anin janalin na, etren kudu seringan dong len aburat, oleh aburna lang ten, urang ten. Etra senggam len den. Abenan, boy, sakai, do ruu, do senayam dage.
Kunasan, Raja Solomon kan kuduman ni doleten. Do kanilengan, monloy, mula bernan ni doleten. Kunati lengi tebe, ayubo kambol lengan, senengkin kambol lengan, bangsa nyanang kambol lengan, nyanang berengan, barjanang. Tenegi tebe Solomon asnengkin leng nyanang. Kan kudup kambolan sanle, Solomon, orang namanya raja dong, kan banang sabari jagat lembenasan, bernan jani ni dolete. Angan taman raji, kan kudup kambolan kenol teji amdang teji, au garengan ji etinti kudup kanal kalandako, danuk kandako, kunate yangam le sangajan dete, dili na mandeng na yangam le nyana bendete, anje goy teji. Do satta goy teji tete, begra jajong jangan ani nyang teji. Kuna sana kani mura beran Solomon kani kamboleng jani do leten. Do angate kani kambolengan manan bangsa nang kambol. Tinji leng kenol tabe kulengan ganalama yangale manarangan dete. Do angate manra marang te yangam le begra jadong madrang te kani anyang leng bangsa lagi tabe. Do bangsa nang kambol tuda sulan. Angate kenol tabe bar bokur baga sulan Miguel unjilinga kenol tabe. Barjanang bangsa nang kambol bokuli yaga sulan Miguel monoling kenol tabe. Barjana bokulunja sulan bokulunjilinga kenol tabe tetilang galam tabe do Solomon. Itin tak kurup janangan tieten kunate galam wate. Do jiji kol janang kanate sakke gamangamle anin imneten. Do angate bangsa nang kambol bokul mola sulan bokul tinjilingan Solomon kanabenna gameten kunate barjanang len bokul galjilingan rabang tabe. Da kanate bojare benap sele anin bangsa nang kambol aba asulan bokul galmo leng okay bar sela nop lengete. Itra sang kanata okay barok ke anop lengeten kan gram gaman kanata senai sai dam. Karran senai sai dam. Karasan aba raja boli unja sulan Miguel boy sering angate bokuli Miguel sigole kenul tabe. Kanilengan Solomon yagi ajar bangsa nang berenji an oblenge tenatil rabang tabe. Do buajar monloy ani kingkinan tolong gamang tung kitung nap sele sering kinra kene janin idol tatin lengi tabe. Do kani bangsa nang lengan Solomon enne go kitung nap sele nyananganji sering kinra kenenji garugu kenenji anin oskayeten. Kana sana bangsa nang kambol aba suran aboy sering geljisi ko le danggalan jap sele yang gamle adangla godenji madrang bendete. Do aba asuran galmoy sering bokuli leng kudup manramji yang gamle tolong gamang tung kitungan ageni leng bangsa ade bendete. Barjanang bangsa nang kambol aba asuran bokul boy sering bokul galmoy siko leng anap nyana marenji yang gamle desa anap nyana bendete. Kanu kudup benanji ganalam Solomon bangsal idoleten. Yang tigamle kanata kenolle kan beri baramarenji nyandramle mandraja dong bangsalap nyanatji kan aseng-seng bate Solomon kan roita kebol Bible lengan kalau kudu benan janin idolete. Kan beri angatilna saring ke kambol buat suwa bokul gulji lengan. Do nyanang bel le kenol tabe Solomon danggalan jap sele. Yang gamle sakit nyanang nyang teji. Kunate sang le aning kan benan idoleten. Aning gamte imnanya sering kan kudu menyan idolai. Kunate amben anyang ben senai sai demna. Kunate angga tamben aimten anyang te ambe beglan jadong bangsa go lengan atangod benap sele anolen ola dam tin anyang te. Poka kan kudu nyang lebenden. Ora ring ditin tateng anual berendako abiar berbenap saljanang galal mangkitungan do orang tilang te. Itna sangam lende ayangan tam raji galal manadong itsum taji anji tolong gamang tung kitungan adong anji sai taji. Itna sangam lende galal man tolong gamang tung kitungan sering. Kerasan Solomon gamte nyan sai tai ayangan tam raji tolong gamang tung kitungan agar lambak te meeng benasan itsum taji. Itna sangam lende mandran ruti pun tumba tam meenge bendo kitu na to sering adung ten adila bernamba te meeng te. Kasa mandram boga meeng benasan itsum anda kulende satta ruti pun tumte ruti pun bate kana labado anga meeng te benda dajing teminu mati ki oladi nati ki kana labado angan
labom ba tabarok ki maiten. Benda nyanang bermigla sudan gulji lengan angat le kenul tabe tetel rabang tabe. Duli solam purban namle duli solam ba ta maiten bendo jangalati kitu namang jangalan dayerte. Namu seneng sang len. Duli ba ta sanap jan adelen adong apmeng ben. Te bendo kun sering. Itu tolong gamang tung kitu nano ki muka ba te jangalan tani jan delang len jangalan len jan kam le meeng te. Kerasan ora ringa ganaga janum jaman jan tam le doong nap selos kai tabe. Dernan, garberan, tidamnan, mananen, jangalan nap sele let aus kai besnek sek. Kenati yang tiang galam tabe, Solomon suara sering bate kena kudu benan idolete. Itulah sang gamlen den. Solomon aseng kani kudu manranji yang gamle tolong gamang tung kitu na galam teji. Do tolong gamang tung kitu namang deder tenji. Tolong gamang tung kitu na galam marda teji. Do tolong gamang tung kitu na sering anap sitanyang teji. Eri ji namandem yang teji, druang raja majer teji, ora dengan anji ansa daga amarida teji, anji dena marjida teji, do arab suit daga amarida teji, do asna ko leng druang raja manad nemari ande teji, kanata seng le kar kudu benananin idolete. Solomon gamte, dangra maran, yang tiamle, tenung jeng le nak gonge, kerasan, bangsanya nang kambol inlet akan lebih sai. Kulen gamte, Dangarang yang amle atongoran madangte boga tolong gamang tung kitungan abena alangkaleng deden tenden ani madangte. Binda boga dangarang tolong gamang tung kitungan abena alangkaleng deden den anin ora dengan setena. Ora dengan gongte gani matlengan palute irsebara lengan magate. Ora na dema duan siman abuan tadete. Ora dengan abar natuko tinati ki kino ajan Yere ay manatalim sigoy aning kanal kalenyangte kanate Solomon ay simante. Karasa yantan kudu mandan abjad jetenji do kitung namang yertaji. Kuna sana kun baran edang denak mang Solomon. Kan reta kambol Bible sanle dong lenggat lem langten. Let agalam besnai sai damna. Ella boga. Orang aku dup kalau sendiri bermenanyang benasani sembilan delende. Itin pitin abari len alum bendelang ten. Butin amung len yirtabe. Wan ada kuna len sotembe, opsat tembe. Kena terdoong nap sele. Benda janggalan sering, itin tekanal kala yirtai. Kun janggalan akanal kala sering, dalam lade benap sele, sori benap sele, terakun nagasa. Senam nyang benap sele, orang mandar nagasa. Kun sering, ablon benap sele, orang nanap tiap tulai, benda satta Yesus Kristus dako. Kitungan dako, ablu maren dako. Kena sana amang ban air benda tena. Yang tiam kanate orang naku de mandaji imtenji kanatena kanalam Solomon, Raja Solomon asreng seng. Kena sampang sinang kembol, monla sulan, Miguel jaga sering, Miguel gulji lengan, kan beri langga loge anidolan dangran jap selanin idoleten. Angate aninji, abai dukri nap sele, anji lubam dagere teji, da tanujeng gelau teji, kuna ang itin alum mendete, kuna tejanang kanilengen lagi tebe. Aning gamte, amben, kuah dam ben sering, da ang genle amben gaba. Da dungdam da ben sering, da an amben nyandrambah. Kani agram gametin, tolong gamang tung kitungan itin tedong lan tilang len, itin tetilang ten, itin tilenap sele, abdan elang len, kumba te, lesak bam-dam no bendete. Benda poka, kitu na bena anam dang la benden, agan lulang lende, agan lulang lende, lem beglan ada janang, begla senai mejanang, anyang benap selen irte bego itebe. Kuna sana ni gamte, boka kitu nak gelam la benden, angan te apra gelam, tani je anyang benap sele, aning kodi kotanin endung te, oleh dana anyang benap sele, aning kodi kotanin endung lakutin, kan nambarik na, angan te adangala, tolong gemang tung kitungan. Aimna agoye, agar lamat nyange, abanotong aga samang lengan, olaran aku duk baranji, benanji, janabanji, anyang benap sele, paragram nomberi, kodu kotanin, endung leda kote. Do anin jina, jondara jondiri marji gamle, reta kembol Bible gante. Do gupa merija dikoninji, mandana dong kanamberi aniji, obleng teji. Do, yantiam lame kole jaman ayerte, da bangsal nyalong naiti nyange.
Kerana nyarap drakuna ba yer bagamle ada unje gamte je. Pindo tolong gamang tung kitungan. Mang ba nyen dena ba nyen dong benya dengan titai gamla ni dong dengan gamlang ten. Angate ora ringan nyen dengan yang bendelan den begla menang yer bendate. Ayam karsu bendate lebun senai sa delang ten. Ranga senai sa delang ten. Binda tolong gamang tung kitungan sering ganal menayang bendelan den. Begla menang yer bente. Tangkana karsu bente. Bindelen ada nebe sat senai sai. Boga derim benden. Kitung naik sem gelam bena saniri begui le benden. Len wanta da kote sering kitungan dong len kung kudup gana laman tilang ten kani Athena Solomon asreng sengan. Illa boga tolong gamang tung kitungan alang kaling la derim benden. Ani nyang marendete. Ani terangon marendete. Ani tur marendete. Lagi tabe. Kuna beri bogan asing delenden. Si England pasik lenja sedong. Pasik lenji aku dong maina tenulu. Do sing bidina nan nyana. Boy manoin dagerete. Do itin tetangkan. Oleh bitin je sai. Tolong gamang tung kitungan do olen tilang ten. Do England ora ringan. Desa ringan. Abai Arab suik dagang mara delang ten. Itinasan kitungan. Anap sita bate sing bindalen anap nyana nade tenasan. Binda boga. Illa boga. Tolong gamang tung kitungan nami Tuhan Yesus Kristus ngat diri benden. Iti tasil sing bata Solomon. Kan yana ngan dong lan tilang ten kuna tak galam le benden. Len mangling len banang sanak gije. Kan sam bangsa nang kambol. Galma asura bokulunji bokul moloi leng. Ani gamte. Bote. Tolong gamang tung kitungan sering anap sida nyang le banti benas ni simtaji. Binda bote kini at kudup janabanji bangsa janaban memberi anjap se taji. Eteren kun sering satta jonan dungte bangsan dungte agram gam tolong gamang tung kitungan sering anap sitan banangsan ganugo penemengan jina mandengna pintuna tanam manap sele itinta anyanang jin le nyang tabe anap kilkil jile nyang tabe kuna taboga sakkai login le nyandram le benden begran amandreng na linjanang kan kudu blem bante le tabe beinda boga kan kudu nyandrangan dakul janang den royongan dakul janang de ille boga kuna te nyandram le benden galambe itu arab su go marin le nak delang ne kenasan balangsan apa nalu balangsan mangling le yirtai ille gitabe oda dengan lajar na gamangan ap sele angata gamangan oda dengan dakule ani bebe gamang mar gale jomle moinle nilkale langga sindin janata sindin jijilan dakule benda kitu na dongan nak saja benda lajaran ani banak gemar si ingin nagasa ganaga jam nagasa lalu nagasa kadi ingan ada orang nambari benda tolong gamang tung kitu namang adenan dakule ai ma jiraiten bagun jikanyik leji kung gamang jana kanyik le lajar jana kanyik le lajar obram nararong bajireten de gamangan kenorai banjireten ungraban ergalan dole jambate ogai agai dandele angate langkam manggele oraring nadukul nang angate alajar gar mardag dakole anin langga loge obramon arnarong leng anin gijete obram adeng gameten obram abasum gamle lajar adong banyak asan naon dersin da lengan tak gele bo jana tak daan lang lenya jap terai te kumatinya sayuting pindo obram gameten bonyang anga tam nola dengan dakule amnap sel kudu balangsan dakule bindu kam mandan ap sele balangsa del janang de tikai ma banang sele aseng sengan dakule krasan aman etin telum le atam uyul ku nama menyangte an etin telum le atam uyul ku jana be ani nyangte te tamar te nate te namara te ayerai anin agar beren asang gendele ati kan nimnete inyam panang kani drakuna ba yerai amang janer galam namanya galam tai kan drakuna mandanap seletet nyenap seletet monloy bunyangnya jedako abasum yanti gam lanji kan drakuna manak yeraji lajara dong apaya bang sop leng ye top lenge kuna nang obram gameten amang lengji bang sop leng marin jedako ji gopa marin jedako ji tumat git marin jedako ji girjan dete Rata kambol Bible dako. Sering kindan dete.
Kuna tebat tepokat ani jangan biar jelen jide. Kani sering lajar yarmang le yere pangsam lu nok belum jangan den je. Kuna nang kung gamangan sakai garberan. Janadi garberan. Janati garberan na. Binda tanno dam patle ayam patle kana sat agar berenji anam dang dele bedi jan odagate tani jana kulam nyanji jante am le kanam beri mandring lale nadde kana san mandring nalen dakwata mandring matala nak nangna kada bala jante am le yum tebe galalam Solomon dong le galam langte kana san kan jana nganji len osang dage agam bente oleh ab Kristu binap sel satta agam bente bendi jante am le banang san le nyang tebe kana san ganalam Solomon dong len ab kikil legam langte ab bom yang langte kana tapak le nyan pal wende jadi tanah kitu nanap sitin le nyang tabe dajing teminu mati ki lang git tabe la kana ola ring no kyat da kunbe bende bom nang la kun bende te wan ejere kun gamana beri kenorai lengan ejede lajar beri ruang lengan nembo ga amana ola nom dalenden imna na meten da kuwana man terkone ruangan oleh kenorajan. Bukan imnan madako le kenorajan de. Namun raja ngandako tolong gamang tung kitung na bena aman amdanga. Mandran itintos kaite. Tolong gamang tung kitung nanos kai ite goite. Kerasan mandran atmanos kai namberi tolong gamang tung kitung na bos kai benasan mandran ai semade bente. Bendo tolong gamang tung kitungan anos kai namberi mandran oskai ni bensenai sai. Bendo angetam raji pintu mandran nyana teji. Ait semenje batte kitungan. It semete gam lanji ait semenje dako. Bendo dena maranji. Kitungan ait sembatte. It sembilan dete gam le ait semenje dete ji. Karena tena oda dengan mandran. Dena maran do edena maran. Arab jang. Ana bangsa. Ateng mandranji. Mo ini benap sale. Ateng ganaga jerum juman jum teji. Bendo dena maranji. Aganaga jerum jum. Kitungan adong ap moin benasan. Kerasan. Ani jep moin na benasan. Ola ringa mandanji. Alin, Aban, Pogan, Sultan. Kan kudu jum teji. Benda dena maranji. Kan batte. Kan pogat jum lenji den. Kitungan adong ani jebat rap teji. Kanasan kan kudu manenjo omda teji. Kiten ga benda te. Eten jum benda te. Kitungan abena eten. Kitungan abena eten. Kanate. Anyang benap sele anjero ta kembol Bible anji kenol da kutenji. Doro ta kembol Bible anyang nyang barinji dete. Ku seri tin tanya nang nyang teji. Ku namberi anji madeng nap nyana teji. Kala sana bangsanya nang kembol. Bokul asulan, bokul unjilengan. Tolong gamang tung kitungan. Mandran ya namberi nyane bendete kuna tap suit te gamle len rabang tabe. Do yang gamle nyane bendete atong dani galam te gamle janang te telgi tebe. Ani yer bangsa gok lang yer teje ode bangsa gok lang yer teje ani galam te gam lain te telen rabang tabe. Do jisa natam ani ule namberi tolong gamang tung kitung gam lang ten. Ano gandinya ano gandi ben namberi te. Ole ano gandi ben ano gandinya namberi te. Tangor ben tangornya namberi te. Tangor ben namberi te. Tenu ole etan eten lumben date wan yer ben date eten ber organ di ben date. Rota kembal Bible bagai le kenol lebenden. Kani anos kai barang je bagai amdang lebenden. Leng galam tabe. Gan lu lang te. Kan nasan na kan kudu barang anos kai. Nyanangan anos kai. Program anos kai. Kena tebak le kenol lebenden. Tolong gamang tung kitungan amang leng yang gam ni nyane bendete kurate imnan le nyang tabe. Bendo. Tenega tabe, oleh tenegi tabe. Do angin tamraji. Abding ding dam tenji. Aninji bara nak lumeji. Ani jigam teji. Ila netina senak jergam lenden. Tangor dengan kenan dako. Kalkal dako. Seni idan dako. Ku sering yang tinggal len rabra yang tai kenasan len. Kun aman yang bak jergam lanji. Ete marjigam teji. Kani ke kamar jadong gam teji. Oleh ke kamar jigam teji. Oleh batu amar jigam teji. Binda ni jak galameji. Tangor dengan jalan rol rabra napsele. Tolong gamang tung kitungan dako gamle. Tolong gamang tung kitung dako gamle. Do ede namaran. Bogat. Anin. Botra galulen den. Adnat dene. Awlat dene. Bindo. Bogat den namaran. Guljitra. Anin. Gosong le janang den. Kitung nadong lap dete. Itu nasan. Kitung nalang kaleng. Ade denan dako. Amanan dako.
Kerasa tani jelo kulam janji. Boga mangleng len. Kalau jirai tenden. Tanu jengan, panak dadang, gege, banantongan, uridongan, kantara. Do asun, jirai tenden. Kan tangbai, ganusongan nambari. Yang tiam le kitu senilan dak yang tebe. Kerasa kan benan jilen amdang besnai sai. Kitu nampra mana tenulu len dak ko besnai sai. Kala sana Solomon do len bangsanya nang sering. Kani kudu benan yang tiam le imtimbe. Kenal mele manarangan dete. Juna le manarangan dete. Dong len kitu nampra maina tulu nyang tebe. Kan benan dong len galam lang te. Adi tu satate. Kan kudu benan boga le mani le bende. Ani gamlang ten. Desa lengan itin te kudu bangsa nap si tanja dako. Kan kudu manap si tanja nani dong len tilang te. Itu rasa gamlen den. Orang anda kundi lengan aku dub janaban. Purtin da kundi lengan aku dub manranji. Tolong gamang tung kitungan ate. Kerasa inla nap sel itin te senai sai. Janggalan nap sel janggalan senai sai. Dong nap sel ganagan senai sai. Purana nap sel luluna senai sai. Kana kudu tolong gamang tung kitungan tibe nap sel oskai dam da kuar nap tindako. Ilangi tebe. Musan. Angata tolong gamang tung kitungan mang deneten. Anin. Ruti pun bak tete. Beda kitungan nabe no bak te. Ani mengle manda jalong am mengeten. Jaya gini janang bartunge mele mandra ndo ngani tangoreten. Wanta dana da kuat. Tara rega sering da nam dungle mandra dong ab gadaeten. Kitung len kana ber rimang barna lum tena kitung. Kana beri adong je pusiaten. Le kana beri penuh senayang bena sampagani semna da kolende. Kitung namang len kudu purala len bakte len aden de besnai sai. Kasan bangsa na kambol yaga sula mollo lengan len rebang tebe kudu purala ben bakte tolong gamang tung kitung na dong denaba. Do atom it semena beri amben ade dena dong ne benda kitungan ai semeten kuna ta anyang benap sele amang lengan amben denaba. Tane jana kulam janji. Ol bunyang janji. Kan kudu benan je boga le namdang le bende. Tartum le bende, jala bende, jongka le bende. Jadi tenai lem seletem banangsa, itenet banangsa. Iten sai, itenet sai. Wajer bende te, wajer bende. Kan kudu bela gelam tebe dok kitungan aman dilna dalang te. Denalen, baralen, junalen, manaren dete dok rap suit da gamar den dalang ten. Kitungan abang te jigam le pane menganyang tebe dok background ja abang sap sele tidam lalen dete. Kitungan kan benanya san le kudum na dong ap si talang nete.